la mixtura del aire en la pieza oscura, como si el cielo raso hubiera amenazado una vaga llovizna sangrienta. De ese licor inhalamos la nariz sucia, símbolo de inocencia y de precocidad, juntos para reanudar nuestra lucha en secreto, por no sabíamos, no ignorábamos qué causa. Juego de manos y de pies, dos veces villanos, pero igualmente dulces que una primera pérdida de sangre vengada a dientes y uñas, o para una muchacha, dulces como una primera efusión de su sangre. Y así empezó a girar la vieja rueda, símbolo de la vida, la rueda que se atasca como si no volara, entre una y otra generación, en un abrir de ojos brillantes y un cerrar de ojos opacos, con un imperceptible sonido musgoso, centrándose en su eje, a imitación de los niños que rodábamos de dos en dos, con las orejas rojas, símbolos del pudor que saborea su ofensa, rabiosamente tiernos. La rueda dio unas vueltas en falso como en una edad anterior a la invención de la rueda, en el sentido de las manecillas del reloj y en su contrasentido. Por un momento reinó la confusión en el tiempo, y yo mordí largamente en el cuello a mi prima Isabel, en un abrir y cerrar del ojo del que todo lo ve, como en una edad anterior al pecado, pues simulábamos luchar en la creencia de que esto hacíamos, creencia rayana en la fe como el juego en la verdad, y los hechos se aventuraban apenas a desmentirnos con las orejas rojas. Dejamos de girar por el suelo, mi primo Ángel vencedor de Paulina, mi hermana, yo de Isabel, envueltas ambas ninfas en un capullo de frazadas que las hacía estornudar, olor a naftalina en la pelusa del fruto. Esas eran nuestras armas victoriosas y las suyas vencidas confundiéndose unas con otras a modo de nidos como celdas, de celdas como abrazos, de abrazos como grillos en los pies y en las manos. Dejamos de girar con una rara sensación de vergüenza, sin conseguir formularnos otro reproche que el de haber postulado a un éxito tan fácil. La rueda daba ya unas vueltas perfectas, como en la época de su aparición en el mito, como en su edad de madera recién carpintereada, con un ruido de canto de gorriones medievales. El tiempo volaba en la buena dirección, se lo podía oír avanzar hacia nosotros, mucho más rápido que el reloj del comedor cuyo tic-tac se enardecía por romper tanto silencio. El tiempo volaba como para arrollarnos con un ruido de aguas espumosas, más rápidas en la proximidad de la rueda del molino, con alas de gorriones, símbolos del salvaje orden libre, con todo él por único objeto desbordante. Y la vida, símbolo de la rueda, se adelantaba a pasar tempestuosamente, haciendo girar la rueda a velocidad acelerada, como en una molienda de tiempo tempestuosa. Yo solté a mi cautiva y caí de rodillas como si hubiera envejecido de golpe, presa de dulce, de empalagoso pánico, como si hubiera conocido más allá del amor en la flor de su edad, la crueldad del corazón en el fruto del amor, la corrupción del fruto y luego el carozo sangriento, afiebrado y seco. ¿Qué será de los niños que fuimos? Alguien se precipitó a encender la luz más rápido que el pensamiento de las personas mayores. Se nos buscaba ya en el interior de la casa, en las inmediaciones del molino, la pieza oscura como el claro de un bosque. Pero siempre hubo tiempo para ganárselo a los sempiternos cazadores de niños. Cuando ellos entraron al comedor, allí estábamos los ángeles sentados a la mesa, hojeando nuestras revistas ilustradas, los hombres a un extremo, las mujeres al otro, en un orden perfecto anterior a la sangre. En el contrasentido de las manecillas del reloj, se desatascó la rueda antes de girar, y ni siquiera nosotros pudimos encontrar a la vuelta del vértigo cuando entramos en el tiempo como en aguas mansas, serenamente veloces. En ella nos dispersamos para siempre, al igual que los restos de un mismo naufragio. Pero una parte de mí no ha girado el compás de la rueda, a favor de la corriente. Nada es bastante real para un fantasma. Soy en parte ese niño que cae de rodillas, dulcemente abrumado de imposibles presagios. Y no he cumplido aún toda mi edad, ni llegaré a cumplirla como él, de una sola vez y para siempre.
Nada se pierde con vivir. Ensaya. Aquí tienes un cuerpo a tu medida. Lo hemos hecho en sombra por amor a las artes de la carne, pero también en serio, pensando en tu visita como en un nuevo juego gozoso y doloroso. Por amor a la vida, por temor a la muerte, y a la vida, por amor a la muerte, para ti o para nadie. Eres tu cuerpo, tómalo. Haznos ver que te gusta como a nosotros este doble regalo que te hemos hecho y que nos hemos hecho. Cierto, tan solo un poco del vergonzante barro original, la angustia y el placer en un grito de impotencia. Ni de lejos un pájaro que se abre en la belleza del huevo a plena luz, ligero y jubiloso. Solo un hombre, la fiera, vieja de nacimiento, vencida por las moscas, babeante y resoplante. Pero vive y verás el monstruo que eres con benevolencia, abrir un ojo y otro así de grandes, encasquetarse el cielo, mirarlo todo como por dentro, preguntarle a las cosas por sus nombres, reír con lo que ríe, llorar con lo que llora, tiranizar a gatos y conejos. Nada se pierde con vivir. Tenemos todo el tiempo del tiempo por delante para hacer el vacío que somos en el fondo. Y la niñez, escucha, no hay loco más feliz que un niño cuerdo, ni acierta el sabio como un niño loco. Todo lo que vivimos lo vivimos ya a los 10 años más intensamente. Los deseos entonces se dormían los unos en los otros. Venía el sueño a cada instante, el sueño que restablece en todo el perfecto desorden a rescatarte de tu cuerpo y tu alma. Allí en ese castillo movedizo, eras el rey, la reina, tus secuaces, el bufón que se ríe de sí mismo, los pájaros, las fieras melodiosos. Para hacer el amor allí estaba tu madre, y el amor era el beso de otro mundo en la frente, con que se reanima a los enfermos, una lectura a media voz, la nostalgia de nadie y nada que nos da la música. Pero pasan los años por los años, y he aquí que eres ya un adolescente. Bajas del monte como Zaratustra a luchar por el hombre contra el hombre. Grave misión que nadie te encomienda. En tu familia inspiras desconfianza, hablas de Dios en un tono sarcástico, llegas a casa al otro día muerto. Se dice que enamoras a una vieja, te han visto dando saltos en el aire, prolongas tus estudios con estudios de los que se resiente tu cabeza. No hay alegría que te alegre tanto como caer de golpe en la tristeza, ni dolor que te duela tan a fondo como el placer de vivir sin objeto. Grave edad, hay algunos que se matan porque no pueden soportar la muerte, quienes se entregan a una causa injusta en su sed sanguinaria de justicia. Los que más abajo caen son los grandes, a los pequeños les perdemos el rumbo. En el amor se traicionan todos, el amor es el padre de sus vicios. Si una mujer se enternece contigo, le exigirás que te siga hasta la tumba, que abandone en el acto a sus parientes, que instale en otra parte su negocio. Pero llega el momento fatalmente en que tu juventud te da la espalda, y por primera vez su rostro inolvidable en tanto huye de ti que la persigues. A salto de ojo, inmóvil en una silla negra. Ha llegado el momento de hacer algo. Parece que te dice todo el mundo, y tú dices que sí con la cabeza. En plena decadencia metafísica caminas ahora con una libretita de direcciones en la mano, impecablemente vestido, con la modestia de un hombre joven que se abre paso en la vida, dispuesto a todo. El esquema que te hiciste de las cosas hace aire y se hunde en el cielo, dejándolas a todas en su sitio. De un tiempo a esta parte te mueves entre ellas como un pez en el agua. Vives de lo que ganas, ganas lo que mereces, mereces lo que vives. Has entrado en vereda con tu cruz a la espalda. Hay que felicitarte, eres por fin un hombre entre los hombres. Y así llegas a viejo, como quien vuelve a su país de origen, después de un breve viaje interminable, corto de revivir, largo de relatar. Te espera en ti la muerte, tu esqueleto, con los brazos abiertos, pero tú la rechazas. Por un instante, quieres mirarte larga y sucesivamente en el espejo que se pone opaco. Apoyado en lejanos transeúntes, vas y vienes de negro, al trote, conversando contigo mismo a gritos, como un pájaro. No hay tiempo que perder, eres el último de tu generación en apagar el sol y convertirte en polvo.
No hay tiempo que perder en este mundo, embellecido por su fin tan próximo. Se te ve en todas partes dando vueltas en torno a cualquier cosa como en éxtasis. De tus salidas a la calle vuelves con los bolsillos llenos de tesoros absurdos, guijarros, florecillas, hasta que un día ya no puedes luchar a muerte con la muerte y te entregas a ella, a un sueño sin salida, más blanco cada vez, sonriendo, sollozando como un niño de pecho. Nada se pierde con vivir. Ensaya. Aquí tienes un cuerpo a tu medida. Lo hemos hecho en la sombra, por amor a las artes de la carne, pero también en serio, pensando en tu visita, para ti o para nadie. Y bien, eso era todo. Aquí tiene la vida. Mires en ella como en un espejo. Empáñela con su último suspiro. Este es usted de niño, entre otros niños de su edad. ¿Se reconocería a simple vista? Le han pegado en la cara. Llora a lágrima viva. Le han pegado en la cara. Allí está varios años después, con su abuelo, frente al primer cadáver de su vida. Llora el viejo, parece que lo llora, pero es más bien el miedo a lo desconocido. El vuelo de una mosca lo distrae. Y aquí vinieron sus vicios, las pequeñas alegrías de un cuerpo reducido a su mínima expresión. 15 años de carne miserable, y las virtudes ciertamente que luchan con gestos más vacíos que ellas mismas. Un gran amor, la perla de su barrio, le roba el corazón alegremente para jugar con él a la pelota. El seminario entonces, le han pegado en la cara. Usted pone la otra. Pero Dios dura poco. Los tiempos han cambiado y helo aquí cometiendo una herejía. Véase en ese trance. Eso era todo. Asesinar a un muerto que le grita, no existo. Existen Marx y el diablo. Recuerde, ese es usted a los 30 años. No ha podido casarse con su mujer, con la mujer de otro. Viven en un subterráneo, en una cripta de lo que se le ofrece sin oficio, esqueléticamente, como un santo. Del otro mundo viene ciertas noches a visitarlo el padre de su padre. Vuelve sobre tus pasos, hijo mío, renuncia al paraíso rojo que te chupa la sangre. Total, si el mundo cambia a cañonazos, antes que nada morirán los muertos. Piensa en ti mismo, instala tu pequeño negocio, todo empieza por casa. Mírese bien, es usted, ese hombre, que remienda su única camisa, llorando secamente en la penumbra. Viene de la estación, se ha ido alguien, pero no era el amor, solo una enferma de cierta edad. Sin hijos, decidida a olvidarlo, en el momento mismo de ponerse en marcha. Usted se pone en su lugar, no sufre. ¿Eso era el amor? Y bien, sí, era eso. Tranquilo, una mujer de cierta edad, tranquilo. Mírela bien, ¿quién era? Ya no la reconoce. Es ella la que odia sus calcetines rotos, la que le exige y le rechaza un hijo, la que finge dormir cuando usted llega a casa, la que le espanta el sueño para pedirle cuentas, la que se ríe de sus libros viejos, la que le sirve un plato vacío con sarcasmo, la que amenaza con entrar de monja, la que se eclipsa al fin entre la muchedumbre. Y bien, eso era todo. Véase usted de viejo, entre otros viejos de su edad sentados profundamente en una plaza pública. Agita usted los pies, le tiembla un ojo, lo evitan las palomas que comen a sus pies el pan que usted les da para atraérselas. Nadie lo reconoce, ni usted mismo. Se reconoce cuando ve su sombra. Lo hace llorar la música que nada la recuerda, vive de sus olvidos, en el abismo de una vieja casa. ¿Por qué, pues, no morir tranquilamente? ¿A qué viene todo esto? Basta, cierra los ojos, no se agite, tranquilo, basta, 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 tranquilo. Aquí tiene la muerte. Dirán que se ha dormido para siempre, dirán que un ala color fuego y otra color ceniza
El ángel de su voz baja por ella lleno de un Cristo único, impaciente en la espera, que expresándose de su vida profunda, nunca bien conciliada como sueño de exilio, con ojos que sus ojos de polvo le cegaron, todo lo ve en su Dios que lo ve todo. Y cae allí donde estuvo su pecho, desenredado el nudo que la hizo cantar. Silencio ahora guarda feliz como de niño. Dirán que está en la gloria. Dirán que está en la gloria y que se encuentra en ella, una a una sus pérdidas, como en un arenal, donde acapara el reino del que fue reina. Su madre se le ofrece nuevamente en la jarra en que le bebe el rostro con el suyo 1000 años. Se yergue, y he aquí los niños que no tuvo. Su amor luce en el cielo carne y hueso divinos. Jóvenes de otra edad, fantasmas vivos, callan para que hable, y es en Elqui, su valle, a un paso de países que le dan alegría. Dirán que es suyo el seno de los suyos. Son palabras, palabras, creo oírle a la tierra, que, como siempre, tiene la razón, coge y muele su presa en un silencio que desvela las víboras. Palabras, sí, pero algo suena en ellas, como en un verso mío, un verso suyo, de vivo y cierto, y creo y se abre el cielo, bajo la sombra que le da mi mano. No hay secreto ninguno en el azul que no sea el azul de su secreto, y si otro mundo existe, el sol lo abrazaría. Enero corre incrédulo, apegado a sus días, hombre y buey a la vez, perro salvaje. Y un absurdo solemne se prepara, una misa solemne. No me muevo de aquí, no bajo a la ciudad, viene en su lugar otra que era apenas su sierva. La tierra apoderada del cuerpo de Gabriela bailará al paso lento del cortejo en las calles, y el Cristo mendicante que amó como mendiga será solo una cruz de una pieza dorada, esplendorosa y fría como 30 monedas. Niñas de blanco en blanco, demasiado inocentes, bostezarán el sol hasta que entre en escena, seguido del ejército supremo, el gran soldado. No me muevo de aquí donde está ella, en su libro, en su voz que le leemos, toda una noche de cerrada vigilia. Agua que se bebió vuelve a embriagarnos de una sed maravillada de las aguas. Compañía nos hace el pan, su hermano y la sal que aprendieron poco a poco sus sienes. Envejecemos con sus criaturas en el desierto que las guarda vivas, para un día feliz no venidero, y muere ante nosotros la extranjera en una soledad que nos ahoga. Cabe en un redondel de luz la América, que un corazón contuvo en un gesto de amor. La vida innominada no vive en nuestra vida, y cuando es justa como lo es su palabra, parece que las cosas solo existen para corroborarla desde lejos. Al sol del trópico lo alumbra Gabriela, la que levanta a signos toda una cordillera, y el maíz tiene ojos que ella mira y la miran innumerablemente como a madre giganta, como el verde amarillo de agradecimiento. 1000 años esperaron que naciera sus hijos, y no ha nacido el día de los días para ella. Cuerpo solo es ahora que se encarna en la tierra, o la que pierde espumas de su nombre, en la fosa común del mar del fondo. Por mi parte, yo nada le deseo. Busco su dicha allí donde encontró su dicha. El canto, cuando es bello, cura el dolor que mienta, y le sobra belleza para el dolor más ancho. Creo verla poner, a su desgracia, el rostro grave y dulce que espejea en su verbo. Escuchémosla hablar, roto el silencio. No atinaremos a llamarla ausente. ¿Qué será de nosotros ahora? Nos sorprendió esa noche para siempre en el bosque, infundiéndonos el sueño de la rumbre del pozo, o reencontrarnos en la tarde, el buen camino familiar, y se nos hizo un poco tarde en el jardín, un poco noche junto al invernadero, las narices, las manos empavonadas del bosque, las manos maculadas de arrumbre del brocal, el escozor en las orejas flagrantes, el cuerpo del delito pegado a las orejas, la picadura, el rastro de un insecto benigno.
¿O nos perdimos realmente en el bosque? Esto podría ser como el claro del sueño, nuestra presencia en la que no se repara sino como se admite el recuerdo agridulce de los niños. Bien entrada la noche, cuando en una penosa reunión familiar todo el mundo se ha esforzado en vano para retenerlo arriba, en la clausurada pieza de juegos, porque algo nos diría sin duda este jardín que habla si estuviéramos despiertos, pero entre él y nosotros nos hemos entregado a nuestra edad real como a una falsa evidencia. Se levantan los años empavonados del aire que entra al invernadero lleno de vidrios rotos, vidriándonos la noche de un bosque inexpugnable. Y allí afuera no hay nadie. Todo el mundo lo diría si le preguntáramos en voz alta, y si se nos escuchase preguntarlo, o si se consintiera en recoger esta absurda pregunta. Nadie, salvo el reflejo difuso de todos los rostros, en los vidrios intactos empavonados de nadie. Las hojas nada dicen que no esté claro en las hojas. Nada dice la memoria que no sea recuerdo. Solo la fiebre habla de lo que en ella habla con una voz distinta cada vez. Solo la fiebre es diferente al ser de lo que dice. Y allí afuera no hay nadie. Pero ¿qué será de nosotros ahora? ¿Tendremos el valor de reunirnos esta noche? Padres y hermanos, la novia que no tiene dónde ir, el vecino cordial y el buen amigo de la infancia. ¿Qué sería de ella sin él? Encontrará esta noche el buen camino entre su corazón y el nuestro. El cardo ha destronado a los niños que fuimos y fantasmas perdidos en el reino del cardo. Buscamos una calle en el desierto, la calle de la infancia, el buen camino entre el polvo y nosotros, nuestras lágrimas en los charcos de agua pantanosa. ¿Qué será de nosotros? ¿Volvimos entonces sobre nuestros pasos o de esa rápida escena familiar? Los atolondrados actores fuimos falsos testigos y, mientras se nos obligaba a prometer que desistiríamos de repetir la aventura, ella que todo lo había tomado de nosotros, ligándonos a su destino, nos abandonaba a la miseria del nuestro. Nuestros padres nos reservaron un despertar olvidadizo. El pozo fue cegado y en el camino de la selva se levantaba una tapia. En un jardín, como otros, nada que recordara la migración de los pequeños salvajes. Y se nos cuenta acaso entre el número de los ausentes, que es forzoso admitir en toda reunión una especie de fantasmas, pero de esos que nadie invocaría, pues siempre están allí en su lugar, esperando el momento de aparecer en escena, solo por un momento que nadie les disputa y que nadie quisiera disputarles. Volveremos a la vida, nos prometieron las flores, por boca de su hermana mayor. Me parece estar viéndola de pie frente a la mesa ofreciéndonos el canastillo donde las frutas confirmaban a las flores. Sí, sí, como nosotras. Está claro que el sol entra también por los oídos. Sucede cuando uno cree escuchar visiones, porque de veras las flores dijeron por su boca en un momento de ansiedad, volveremos a la vida. O bien, vendrán ustedes el año que viene, y algo así como, entonces los conejos. La tentación es el primer recurso de la mujer y el último. En esa aldea tan próxima al cielo, lo natural era que la serpiente jugara un pequeño papel, como antes de entrar al paraíso, cuando éste era un pueblo entre otros, el tosco letrero de madera borrado por el polvo de la gran ruta. Sí, se asiste al nacimiento del mundo en las aldeas que visitamos solo una vez, cuyo camino extraviaríamos si se nos ocurriera rehacerlo. El agua se distingue apenas de la luz. La tierra abraza en los rincones, la tierra color fuego que de repente fluye. Los elementos no responden sino al eco de su nombre. No me resolví nunca a abandonar la casa en el momento oportuno.
Del otro lado del cerco se me hicieron las señales convenidas. La trepidación de un viejo automóvil, el graznido de las gaviotas, y se abstuvieron ya de razonar y de advertir, hundiéndose en el polvo victorioso con la cabeza pesada. Este gallo que viene de tan lejos en su canto, iluminado por el primero de los rayos del sol, este rey que se plasma en mi ventana con su corona viva, odiosamente, no pregunta ni responde, grita en la sala del banquete, como si no existiéramos sus invitados, las gárgolas, y estuvieran más solo que su grito. Grita de piedra, de antigüedad, de nada, lucha contra mi sueño, pero ignora que lucha. Sus esposas no cuentan para él ni el maíz que en la tarde lo hará besar el polvo. Se limita a aullar como un hereje en la hoguera de sus plumas, y es el cuerno gigante que sopla en la negrura al caer al infierno. Barro, rencor inagotable. Toda otra fuente termina por ceder a la presión de esta materia original. Los días del agua están contados, pero no así los días del barro que sustituye el agua cuando ciega en el pozo. No así los días del barro que nos remontan al séptimo día. De niños jugábamos con él. Nada tiene de extraño que juegue con nosotros, los creados a imagen y semejanza suya. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo, tierra y agua, luego el barro que en el principio era. Un solo sentimiento en el origen de todos, este rencor inagotable. Tarde o temprano volveremos a ser razonables. Está en el orden de las cosas, nada se sabe de ellas mientras no las tomamos con relativa calma, como si nada hubiera sucedido. No hay más extraño que uno. Es la apariencia de otro quien terminó por frecuentarnos, por aceptar finalmente una invitación reiterada. Me pareció ver a mi sombra cuando le abrí la puerta, justo en el momento en que íbamos a salir. La función había comenzado. Adelante, adelante. Te estábamos esperando, dije yo, y ella dijo, no reconozco a los ingratos, con un curioso temblor en la voz. Buscábamos un subsuelo donde vivir, cualquier lugar que no fuera una casa de huéspedes. El paraíso perdido tomaba ahora su verdadero aspecto. Uno de esos pequeños departamentos que se arriendan por un precio todavía razonable, pero a las 6 de la mañana. Ayer nomás lo tomó un matrimonio joven. Mientras íbamos y veníamos en la oscuridad, en direcciones capciosas. El hombre es un lobo para el hombre, y el lobo una dueña de casa de pensión con los dientes cariados, húmeda en las axilas, dudosamente viuda. Y allí donde el periódico nos invitaba a vivir se alzaba un abismo de 3 pisos, un nuevo foco de corrupción conyugal. Mientras íbamos y veníamos en la oscuridad, más distantes el uno del otro a cada paso, ellos ya estaban allí, estableciendo su nido sobre una base sólida, ganándose la simpatía del conserje, tan hosco con los extraños como ansioso de inspirarles gratitud filial. No se les habrá escapado nada, seguramente el nuevo ascensorista recibió una propina. La pareja ideal, a la hora justa, en el momento oportuno. De ellos, los invisibles, solo alcanzábamos a sentir su futura presencia en un cuarto vacío. Nuestras sombras tomadas de la mano entre los primeros brotes del sol en el parquet, un remanso de blanca luz nupcial. Pueden verlo si quieren, pero han llegado tarde. Se nos hacía tarde, se hacía tarde en todo, para siempre. Nuestro entusiasmo alentaba estos días que corren entre la multitud de la igualdad de los días. Nuestra debilidad cifraba en ellos nuestra última esperanza. Pensábamos y el tiempo que no tendría precio se nos iba pasando pobremente, y estos son, pues, los años venideros. Todo lo íbamos a resolver ahora,
teníamos la vida por delante. Lo mejor era no precipitarse. Las palabras que callo cambiarán de sentido. Yo no puedo decir una cosa por otra. La poesía no se hace en los labios. Solo puedo llamarte por tu nombre. Lo siento. Aunque del lado tuyo esté la tierra y te parezcas como nunca al amor, bajo la astucia de sus manos que encaminan los pasos de cada una de sus hijas. Sí, todas las mujeres se te parecen, ahora que no te pareces a ninguna bajo este sol que vuelve a mirarnos de frente como en los buenos días. Al alcance de la aridez de la memoria, allí ensaya el olvido un canto como de aguas, una inocente canción sin asunto que uno terminaría por aprender a oír, y se está bien caminando a tu lado en cualquier dirección, del lado de la tierra, en dirección al zoológico donde el mono espera en su cátedra para enseñar al hombre la gracia original, la impudicia, la alegría, la ternura originales, el desdén por la miseria en que lo educa su locura. Bello desierto de la inteligencia poblado estrechamente por el capricho del instinto, que gusta de encarnarse en variados disfraces. Esta isla absorbida por su único ídolo viviente es un camello. Nadie más monstruoso que este náufrago de la carne en la carne. Pero él ignora otro culto que el propio, y no se reconoce en los demás ni en sí mismo. También del lado suyo está la tierra, que no hace distinción entre ninguno de sus siervos. El horrible bufón cuenta con la piedad de la reina, su madre. Ella trabaja para él en la doble gruta hermética. Le adereza la cena frugal, cuida de que el desierto no le provoque en sueños al despertar la náusea del exilio. Y la bestia es un cauce por el que en un tumulto de frescura el olvido celebra su triunfo a toda orquesta, una inocente canción sin asunto que uno terminaría por entonar. Y se está bien caminando a tu lado en cualquier dirección, del lado de la tierra. Frente a la jaula de las aves acuáticas, la poesía vuelve a hacerse en los labios. Es una exclamación por un instante, como cuando fue dicha la primera palabra. Las hadas no vivieron en un palacio semejante, porque en la fantasía pudieron ser tan bellas como lo son de hecho estos dibujos lineados en la altura por el ocio del cielo. Y es de nuevo el amor el lema de esta danza. Ni un drama alegre, ni una triste comedia. Una acción que no vuelve sobre sí misma, deteniéndose para dar lugar a un problema de conciencia. La ceguera del acto puro, diré en términos que quisieran retener el resplandor de estos tres pares de alas, más blancas que la nieve de otro mundo. El amor en su ceguera de acto puro, sin asomo de corazón ni de cabeza. En esta lucha, la perdedora es la vida. La triunfadora es la vida. Y cuando la balanza emplumada se incline por uno de los finos guerreros, ya el otro estará pronto a incorporarse. Armonía del triángulo, par del esposo en privilegios. Sus hermanos lo olvidan ahora, ellos giran del lado de la tierra como un solo diseño de elegancia febril en el que todo trazo se define por otro. Los largos cuellos se evitan en lo alto, alternativamente ascienden y descienden, para que no venga a turbar la ceremonia ni el más ligero juego de miradas con el calor que humaniza las máscaras. Ojos como de peces bastan al sacerdote cuyo templo es el huevo, para quien la pasión es sólo el desarrollo de su templo en la tierra. Y la sacerdotisa del amor por la especie pudo nacer en medio de los hielos donde se ignora la ternura. Con todo, esta es la primavera al desnudo. El engaño nos mueve a abandonar un espectáculo del que fuera expulsado, y henos aquí, otra vez, cristianamente, en la exclusión de las aves del cielo, en un sábado inglés por la tarde. Los rostros son trampas en que caen los rostros y el corazón tiene la palabra. Olvida, dice, olvida, olvida.
que los muertos entierren a sus muertos. ¿De dónde viene esta floración, este verdor, sino de tu necesidad de revivir? Ni siquiera recuerdas a nadie, todos los fantasmas son iguales. ¿Dónde se dice herido quien no siente dolor? ¿Qué es la historia de un hombre comparada con la historia del hombre? Eres el hombre ahora, el individuo, un ciudadano, un joven sin problemas que pasea con una muchacha hasta altas horas de la tarde. ¿Qué es tu pequeña historia comparada con tu historia? Aquí tienes la vida bajo su única forma, el momento que vives, el día de mañana. En todo lo demás te engaña la memoria. Solo la tierra recuerda a lo vivo. Las nuevas hojas de este árbol recuerdan a las antiguas hojas. No obstante, mira cómo. Y se está bien caminando a tu lado, del lado de la tierra que hace hablar por ella al corazón sin descanso, en un viejo lenguaje enjollado de lugares comunes. Una inocente canción sin asunto que yo también podría aprender fácilmente. Pero el amor no se hace en los labios. La poesía no vuelve con las hojas. Ella florece en el destierro, nunca en la misma estación, de años en años, y yo soy la serpiente, casi invisible en su celda de vidrio, en el rincón más sombrío del parque, ajena a la curiosidad que apenas despierta, ajena a los intereses de la tierra, su madrastra. Yo soy ese insensible amante de sí mismo que duerme con astucia, mientras todo despierta. Todo lo podría condenar igualmente, no se me pregunte en nombre de qué. En nombre de Isaías, el profeta, pero con el grotesco gesto inconcluso de su colega Jonás, que nunca llegó a cumplir su pequeña comisión sujeto a los altos y bajos del bien y del mal, a las variables circunstancias históricas que lo hundieron en la incertidumbre de un vientre de ballena. Como Jonás, el bufón del cielo, siempre obstinado en cumplir su pequeña comisión, el portadocumentos incendiario bajo la axila sudorosa, el paraguas raído a modo de pararrayos, y la incertidumbre de Jehová sobre él, indeciso entre el perdón y la cólera, tomándolo y arrojándolo a ese viejo instrumento de utilidad dudosa, caído por fin en definitivo desuso. Yo también terminaré mis días bajo un árbol, pero como esos viejos vagabundos ebrios que abominan de todo por igual, no me pregunten nada. Yo solo sé que seremos destruidos. Veo a ciegas la mano del Señor cuyo nombre no recuerdo, los frágiles dedos torpemente crispados. Otra cosa, de nuevo, que nada tiene que ver. Recuerdo algo así como... No, no era más que eso. Una ocurrencia, lo mismo da. Ya no sé a dónde voy otra vez. Asísteme, Señor, en tu abandono. No hemos nacido para el canto, sino para el acopio de las palabras en el rechinar de los dientes. La música fue toda bondad. No hemos nacido sino para la sedicente murmuración, silenciosos del ruido en que envolvemos nuestras voces al caer de la tarde como a un pozo sin fondo. Toda ciega bondad, en el patio constelado de viejos enfermos apacibles. Nuestra es la fiebre que declina y no amaina, impenetrable al sol de la locura, el calentarse de los huesos en la ceguera del patio lluvioso. Se encerró a los dementes sobre nuestras cabezas, que recalienta y pudre la imagen latente del sol, y por sí solas se nos abrieron las verjas, transfundidos el hierro y la herrumbre, llegado que fue el tiempo en que ni aun la tierra permanece, solo el vaho y la siembra del musgo en los jardines eriáceos. No hemos nacido para el amor, hemos nacido para el coito que embadurna la sangre de la maceración de su semilla, para el débil soplar sobre el rescoldo,
como si el aliento fuera ceniza y la carne el erial en que se recalienta, al calor de las piedras, un guiso sangriento. La última cena de la tribu cuando todo es arena, la noche misma, en la extensión de la noche y el viento seca un paraíso disperso, el alforfón y la escanda silvestre. Imposible distinguir entre el sudor y las lágrimas que se disputan dos bocas resecas. Y viejos vecinos, de pieza de la muerte seguiremos plegándonos a los caprichos de la dueña de casa, persistentes y dóciles, al igual que la impronta de la humedad en los muros, con la pasiva infiltración de las larvas en los zócalos pringados de lavazas. La confianza sabrá dispersarnos a los amigos de la casa de los dolores del pánico. El hijo único sería el mayor de sus hermanos, y en su orfandad algo tiene de eso que se entiende por la palabra mayor, como si también ellos hubieran muerto, sus imposibles hermanos menores. Mucho más riguroso que el luto repartido es el suyo. La muerte lo cortó a su medida, lo cosió lenta, con extrema finura, mientras el padre se iba transfundiendo en el hijo. Lo envejecía a fuerza de crearlo a su imagen. Niño otra vez el hombre, hombre otra vez el niño, en noches tan oscuras como el luto que llevan. Y el hijo tiene algo de un hermano mayor, como si lo rodeáramos, nonatos, mientras él nace por segunda vez a una vida más grave que la nuestra. Alguien se mira en él con los ojos cerrados, gravita su silencio sobre nuestras palabras sin objeto. Ni aun la muerte pudo igualar a estos hombres, que dan su nombre en lápidas distintas o lo gritan al viento del sol que se los borra. Otro poco de polvo para una nueva ráfaga. Reina aquí, junto al mar que iguala al mármol, entre esta doble fila de obsequiosos cipreses, la paz, pero una paz que lucha por trizarse, romper en mil pedazos los pergaminos fúnebres para asomar la cara de una antigua soberbia y reírse del polvo. Por construirse estaba esta ciudad, cuando alzaron sus hijos primogénitos otra ciudad desierta, y uno a uno ocuparon, a fondo, su lugar, como si aún pudieran disputárselo. Cada uno en lo suyo para siempre, esperando, tendidos los manteles, a sus hijos y nietos. En esta aldea blanca de oscuros pescadores, el amor vive a dos pasos del odio y la ternura, muerta, se refugia en el sueño que agranda la mirada del loco del villorrio. Amanecer. El mar se duerme bajo el sol como un gigante ebrio después de una batalla. Alguien perdió la vida anoche, entre sus manos enguantadas de blanco, más crueles que la nieve. Pero los compañeros del caído volvieron en sus valvas saítas de sangrienta semilla y extienden en la arena sus trofeos agónicos. Mediodía. A la mesa se sientan los tatuados y sus mujeres les guardan las espaldas, atentas al peligro de sus gestos que ordenan otro vaso de vino, más loco cada vez. Luego, la guerra avida entre los sexos y los gañanes bajan a la playa, como a un amante más que escarnecerían a remar en un sueño furioso de borrachos. Varadero del sol herido a cielo en la línea de fuego de las olas. Es hora de ir al mar a capturar sus pájaros, si una riña de hombres, de perros o de gallos no retiene en la orilla la jauría de barcas. La noche trae un poco de alma a la caleta, un poco de agua dulce que en los ojos del loco se enturbia en el olvido de sí misma. Alguien que no he podido olvidar se me agranda como la ola a un mar preso de luna y golpea mi cara por dentro hasta cegarme. En la antiséptica sala del consejo se entronizó una cabeza emplumada,
Y como si nada hubiera ocurrido en 1000 años, volvió a reinar allí un silencio estruendoso, que el fuego iba a romper con su única palabra sobre la piedra de los sacrificios. Los eternos muchachos de siempre adoptaron la postura ritual, desnudos hasta la cintura, con los pies sobre la mesa, masticando tabaco. Sus tatuajes hablaban por ellos. Esos tesoros de la infancia eran el mismo número de una revista ilustrada. Y al final de la historia, allí estaban reunidos, esperando el resultado de la elección de su víctima. Se hizo la señal de la cruz de la espada. Se desenjauló al águila heráldica en la puerta del servicio, aconsejándole que hiciera una carnicería con calma, sin perder una pluma de la tora. Se tomaron otras medidas absurdas. Se trajo el lavamanos a la mesa del joven emperador para unas manos ensangrentadas de tinta. Se acusó recibo de sus cartas asesinas en un inglés tropical terriblemente obsequioso. Afuera se marcaba el mal paso en sordina. Se esperó todavía unas horas en el patio, por si allí arriba se olvidaba de algo. Y los mercenarios entonaron el himno de la jauría en dirección a la isla. Tú que no has abandonado la arraigada costumbre de tu belleza, ni el hábito de hablarnos al oído, como si todo fuera materia de secreto, recordaba tu voz, hermana del silencio, o como si algo o alguien más o menos temible pudiera despertar entre nosotros. Que cuidas, como entonces, de tus manos que tactan la oscuridad latente, sin forma de las cosas, asombradas y sabias, volviendo a su indolencia por un poco de vaga certidumbre. Que seguirás soñando despierta, que despiertas como si nada hubiera sucedido, demasiado real. Aquí estoy otra vez, es lo mismo de siempre. En la ciudad de tus sueños bilingües, Londres 1941, que ellos reconstruyeron para ti a imagen de tu alma frágil y olvidadiza. El bombardeo empezó con un baile, neurosis colectiva en la intimidad de los espacios vacíos, en una boita de lujo atestada de sonámbulos, entre esos viejos amigos ocasionales, el amor sangrando por la nariz con los dientes trizados y verdaderamente ciego. La confusión de los rostros bajo un mismo resplandor, el burbujeo de los rostros con pompas de fuego, una olla de grillos en una olla de grillos y una advertencia de ceniza en el aire. Los primeros auxilios a los primeros muertos, los últimos auxilios sin orden ni concierto. El eclipse de los espejos de luna, victorianos, la oscilación de las lámparas de lágrimas, histeria colectiva en el corazón de la nobleza, a punto de estallar en sí mismas. Algo bastante peor que la Guerra de las Rosas. Y si el Buckingham House fuera el arca de Noé, los cisnes aprendieron a volar, olvidémoslos. Nadie sabe de nada ni de nadie. Hyde Park. ¿Sería la Torre de Babel? Este es el fin del mundo de habla inglesa. Esto es el fin del mundo. ¿Hay una isla en el cielo? ¿Defraudaremos allí a nuestras colonias? En la ciudad que tú habrás mantenido en el orden del corazón como en un cofrecillo bajo llave, una llave extraviada, a conciencia en un momento de crisis. Cartas que se releen de memoria, pero solo de memoria, siempre un poco distintas a sí mismas, cada vez más urgentes, oscuras y precisas. Fotografías a prueba del paso de los años, alcanzándolos y reteniéndolos, como si respiraran. Postales que habrías recibido o no, y el telegrama con seguridad. Aquí estoy, otra vez, en lo mismo de siempre. Junto a tu pobre amiga, una belleza clásica. No volverás a intentar la verdad. Nadie te dice que pienses en tu familia. Piensa. Haz como yo, que no pienso en nada. Es la mejor manera de pensar. Concéntrate en eso. Hablemos una y otra vez de otra cosa. Tú que conocías a George, figúrate.
Lo ascendieron en su base antiaérea, el mayor Catherwood, miembro de la nobleza. Pero aún da señales de vida después de todo lo que a mí me pasó entre nosotros. Tan absurdo como la guerra mundial. Nunca podré entender a los ingleses, con esa incapacidad de renunciar como si nada afectara su orgullo ni las peores cosas, aunque hizo una locura. Y te arrepentirás de no haberlo aceptado, porque lo amabas digas lo que digas. Y esto es lo peor de todo, únicamente esto. Tú que tendrás que arrepentirte, me niego rotundamente a decir de tus actos, pero sí de haberte deslizado, con el corazón en la boca, por todo aliento buscando otra salida en otra dirección en el momento mismo en que se abría esa puerta, como vuelve a su sitio la cubierta de un foso, que temblor en las manos inválidas, a la realeza de una batida tarde otoñal y, como en un cuadro de Bacon, el mayor en el uso de una doble licencia, militar y poética era la tarde misma. Tu último día en Inglaterra, la emanación del fondo de su figura atrapada en todo eso que mirabas rehusándote a verlo, por última vez. Oleaje inmóvil del ciclo allanándose a la invasión de la noche nazi. Casas petrificadas oteando el horizonte por las ventanas vacías. Dígale al Señor que no estoy en casa. Espere. Dígale que no estoy aquí de ninguna manera, ni a los alrededores de Londres. Me refiero a mi viaje, por favor, usted sabe, invente este pretexto. Él estaba en antecedentes. Los recuerdos que no pudimos tener. No hay nada más difícil de olvidar. Las intenciones que no llegaron al acto, los actos suspendidos en la sorpresa y la violencia. Todo esto nos lastra para siempre, tú sabes, aunque no sea dada una buena solución. Para empezarlo todo por el principio. Los viejos problemas subsisten en otra forma en los nuevos, para siempre insolubles por mal planteados que fueran, o precisamente por eso, y a los ojos sangrientos del sueño, nuestras transformaciones nos disfrazan como si no pudiéramos cambiar. Aunque hayas encontrado una buena salida, aunque no necesites ahora de ninguna lejos del laberinto, en la tierra de todos, junto a sus desposeídos propietarios, aunque marches con ellos, cada uno en el orden de su pequeña comisión, tribu dispersa en apariencia pero solidaria a lo redondo del mundo, recibirás a veces la visita de tu sombra, esa persona extraña en la que uno debe reconocerse cuando se mira al espejo, como si de ella brotara nuestra curiosidad, distraídamente, mientras no la advertimos. El paso de los años, se suspira, pero está también Dorian Gray. Y te emplazarán a revivir a tus muertos, si solo se tratara de recordarlos, a esa pobre muchacha para empezar, tan a lo vivo que serás tú al ausente como en el día de su resolución. No se culpe a nadie en particular de mi muerte. Todo es igualmente culpable, y sobre todo yo que no puedo soportarlo. Cuando empezó a hacerle efecto el veneno, se arrojó por la ventana de puro miedo. Felizmente vivía en un 8º piso. Ah, Grace, ¿cómo podemos bromear? Un golpe de ataúd en tierra es algo perfectamente serio. ¿Y qué me dices del golpe de un cuerpo en el asfalto? New York era una ciudad imposible, celebrando a sus estúpidos hijos condecorados después de Hiroshima y Nagasaki. Ninguno de ellos bueno para una mujer en particular, como en un inmenso colegio mixto, en que a una le revuelven el pelo y le pisan los pies. Fuera de unos cuantos salvajes auténticos, los navajos, los sioux, de la literatura engolfados en otros idiomas, lenguas muertas. Divisé a Nicanor Parra en Harvard. Estaba afónico. Es todo lo que pude saber de tu país. Pero no te lo reprocho, ni yo misma me habría contestado mis cartas escritas para ocultarme mi verdadera situación, hasta que sobrevino la calma y el engaño cubrió la tempestad. Días amables, te diré, lo fueran o no en realidad, que me importaba eso.
Lo importante era creer que se creía en algo. Nada del otro mundo cuando no se está en este. Así me reconcilié por una temporada con el mundo, sin ofrecerle ahora ninguna garantía. Un pacto de buena voluntad corporal entre almas solitarias. Una solución de emergencia para un problema insoluble, inútilmente perfecta hasta en la aceptación de su inutilidad. Nos despedimos como buenos amigos que no esperan encontrarse de nuevo deseándolo. Comprenderás, una persona mayor de esas que se retiran en cualquier caso a tiempo. Y la tempestad fue el único anuncio de sí misma. Desdoblamiento de tu voz en el murmurio de los ausentes que proliferan en ti. La noche te cuenta entre ellos, memoria fiel, hermana de los sueños, que no devuelven el uso de la razón de la locura bajo nuestra propia mirada, perdida para nosotros, sus objetivos ciegos. Tú que tienes el hábito de lo irreal en la sangre, el sueño demasiado fácil para no fatigarte en tus 5 sentidos, que te sorprenderás más de una vez olvidada de tu cita esencial, nuevamente abstraída en ti misma, en el lampo de un cielo raso cuajado de ideas luminosas, fuga de las imágenes que el corazón hizo suyas, adormilado en ellas, transfundiéndose en la ardentía de esos sedimentos, excrescencias vivientes emplumando una isla cuya proximidad sientes cuando recae tu rostro entre las manos, que pretextarás una indisposición pasajera para volver sobre tus pasos perdidos, apremiada por llegar, sin saber a dónde ir, en el soleado autobús polvoriento a un destino de hoteles, piezas con vista a la igualdad del mar, donde leer a Proust, en la igualdad del tiempo, todo tiempo es presente, y el sol para los falsos veraneantes, un sol delgado, enfermo y sin familia. Podrás apagar los cigarrillos en el suelo, dibujar con los dedos mojados de ceniza rostros de mármol falso, exhumar a tus muertos. Que no has cambiado nada, te dijeron, y te pareció razonable. Halagador primero, es decir, razonable, y luego una ducha de agua fría. Años aparte se trataba de ti. Tú que no sabes si en el fondo has cambiado, como no se sabe en sueños quién de los otros es uno. Los ojos viven en la ignorancia de sí mismos, y los espejos doblan esta ceguera penetrante, que terminarás por alzarte de hombros frente a tu propia imagen, abatida, has vuelto en ti como una sombra a su sitio bajo la luz cenital, después de todo, recuperando la multiplicidad de los sentidos y el sentido de lo real. La misma de siempre, pero de otra manera, con naturalidad y tranquilo dominio de tu sombra, visible desde todos los ángulos como bella columna que nos abre los brazos. No hubo dolor en el momento justo de oír sobre tu muerte. Fue como si tú mismo la hubieras anunciado en uno de esos absurdos llamados telefónicos que solías hacer a tus amigos, una broma sangrienta. Y la inocencia que a esas horas se volvía irritante, la cigarra de una voz chirriando en la paja seca del día. No hubo dolor, pero sí, Carlos, la inmediata certeza de que contigo se eclipsaba la noche sobre el desierto de un día estable, y es como si cayera un poco de ceniza del cielo sobre tierras eriáceas. Me he llamado a lo real, pero qué peso insoportable tendría ahora un guijarro sobre la palma de la mano. Todas, todas estas pobres historias diurnas no son sino desgarradoras. Aquí también esta visión confusa y demasiado nítida de caras conocidas. Si la vida no es más que una locura, lo que importan son los sueños y aún el delirio, la mentira piadosa de las palabras en libertad arrojadas al millar de los vientos nocturnos, como en tu poesía, la oscuridad vidente, palabras como brasas, balbuceos del fuego. ¿Tenías que morir acaso así, como quien despierta de sí mismo
en un acceso de sangre. Es sorprendente, pero natural. La poesía ha muerto entre nosotros. Fue un sueño, tú sabes qué difícil de conciliar entre nosotros. Palabras y, en el fondo, sigue a la exaltación un cansancio profundo, solo una rabia negra que tiende a confundirse con la oscuridad. Así, todo era destrucción para ti a ciertas horas. Tan fácil recaer en la locura huyendo por un poco de paz en el exceso del bosque. Vuelvo al bosque. Escribiste a tu familia a una edad que tendrías para siempre. Hijo el más pródigo de todos, tan dócil como Isaac, pero irrecuperable. Abraham fue el victimado y el ángel de la poesía enzarzado en las salas mal te pudo salvar del autosacrificio si él mismo era un temblor de hojas, un grito pánico. Oveja negra como todas las noches de una misma soledad de 42 años. No es verdad que extraviaras el camino, solo cabía girar sobre tus propios pasos en un desierto espeso. Ella, la poesía, al menos fue tu sombra. No iba a encender en el hueco de la mano temblorosa, a la siga de un ciego blasfemante, ninguna luz que no fuera tempestad.